les astuces pour nettoyer votre frigo. Dans un premier temps, il va être préférable pour vous de vider votre frigo pour pouvoir nettoyer convenablement les étagères et les différents bacs. Ensuite, vous allez préparer un nettoyant naturel à base d'eau tiède, donc 1 litre d'eau tiède, et ensuite y ajouter 2 cuillères à soupe de vinaigre blanc. Puis avec une éponge, vous allez pouvoir nettoyer votre frigo avec ce nettoyant naturel. Ensuite, toujours avec du vinaigre blanc et un petit bout de sopalin, vous pouvez nettoyer les joints de votre frigo. Personnellement, je n'ai fait qu'une petite partie, mais vous allez voir que le sopalin est déjà un petit peu sale quand même et qu'il était temps de nettoyer ce petit coin de joint. Et enfin, vous pouvez également laver les tiroirs à légumes pour avoir un frigo tout propre.